Halo abang-abang mpok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, brebrek, subrek. R ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak kakak kakak. Dasar pal besi. Selamat menikmati. Saro, Kenapa bang? Anu roh itu. Anu itu apaan bang? Kita kan abis nikah lagi nih, berarti udah halal kita ya. Iya bang, emang kenapa? Abang mau ganti oli roh, soalnya udah lama abang belum ganti oli samping. Emang malam-malam gini ada yang buka bengkel bang? Makanya bang, kalau punya motor diganti olinya sebulan sekali. Ya, bukan oli itu, oli yang satunya roh. Oh, motor yang satu. Aduh, gimana ya gue jelasinnya? Maksud gue belah duren roh. Duren dari mana bang? Ada semangka noh di kulkas. Dah, masih kagak paham juga ya. Maksud gue belapak timpak doen-doen roh. Pengantin baru roh, uka-ukaan. Oh, main kuda-kudaan. Iya maksud gue itu, main kuda-kudaan. Akhirnya paham juga lu. Tapi maaf ya bang, bukannya Saro nggak mau. Saro lagi datang bulan bang. Ya dah tong, otong, batal dah lu ganti oli. Bisa-bisa turun mesin dah lu tong. Tahan ya tong, seminggu lagi baru ganti oli kita. Ini namanya ujian tong, tong. Ya, begini nih nasib duda sendirian. Udah duda, kagak punya temen lagi. Nasib, nasib. Kapan ya gue kawin lagi? Kayak Tolai. Emang Tolai doang yang bisa kawin? Gue juga bisa dong. Wah, Cimeng tuh. Gue ajakin Cimeng main catur ah. Meng, main catur Meng. Buset, songong banget bocah. Gue nanya apaan? Jawabnya apaan? Wah, ada kau sama toeng. Oh, eng, sinilah ngopi. Lah, lu nanyain kopi. Mana kopinya, Mang? Gua tahu lu sepik-sepik doang, Mang. Biar ada temennya. Buset, sembarangin lo. Kagak perlu temen gua kalau sekedar ngopi doang mah. Yakin lu kagak butuh temen? Udah yuk, kagak butuh temen dia mah. Yah, dah lah. Ngapa gua ngomong begitu ya tadi? Aduh, nyesel gua dah. Dah, gua nyanyi juga nih. Nongkrong, nongkrong sendiri, ngopi, ngopi sendiri, main catur sendiri, conglai pun sendiri. Aduh, aduh. Mang, bayarin saldo apa Mang? Nanyain saldo sama gua. Sono di material no. Ya, aki-aki stres. Ya udah dah, gua nyari sama yang lain aja dah. Kagak ada yang punya saldo, kam. Bocah sini udah pada berhenti nyelot. Paling Cimeng doang yang masih anggot-anggotan. Oeng udah tobat. Kauk juga. Udah kagak ada temennya lu, main selot kem. So tau lu Mang. Paling kalau kagak punya duit doang dia tobat. Ntar mah kalau lagi banyak duit, hilap lagi. Nah, gua ulur-ulur waktu nih, biar ada temen kongkonya gua. Ya, kagak percaya banget lu kem. Lu udah ngopi belum kem? Belum Mang, belum ngopi, belum makan siang juga ini. Emang lu mau beliin Mang? Sini gue yang beliin maksudnya. Mana duitnya? Buset, kagak. Duit gua cuma depo doang ini, Mang, gocap. Lu sendiri aja, belum ngopi, belum makan. Malah mentingin depo. Iya kalau menang, kalau kalah, kelaparan lu. Lah, lagi ceramah. Udah, gua mau bayarin saldo sama Cimeng aja. Ya, dah lah. Kagak punya temen lagi gua. Begini amat ya kalau kagak punya duit. Jangankan manusia, laler pun ogah deketin gua. Nasib, nasib. Biarin gue main sendirian dah. Emang lagi wayahnya. Ntar juga kalau butuh gua pada nyari gua. Lah, lu stres dan main catur sendirian. Lah, main bola aja sendiri jadi gua mah. Sedih amat ya. Yaudah yuk, gue temenin. Udah kagak usah. Udah biasa gue sendiri mah. Namanya juga duda. Sombong amat dan mentang-mentang duda. Kakak. Udah ayo lawan gua. Ya udah kalau lu maksa. Gua sih gak minta ditemenin ya. Tapi lu yang maksa nemenin gua ya. Buset, ya udah ya. Ya, ayah. Iya sayang. Ada apa sayang? Anterin mama ke pasar bentar yuk, buat makan malam nanti. Oke siap. Dan sorry nih ya, gue tinggal dulu loh. Ntar gue balik lagi, abis nganterin bini gue ke pasar. Jangan dirubah itu pola catur gue. Awas lu kalau lu rubah. Kagak gue temenin lu seumur hidup. Iya udah ya. Udah sono lu Merad. Iya, pakai segala manggil ayah mama di depan gua. Kagak cocok lah sama muka lo. Biar masih di jamban aja pakai mama ayah. Buset dah, lama amat tuh lah. Malah asem banget ini. Rokok gua habis. Mang, maaf ya Mang, tadi saya lagi nahan berak Mang. Au ah, kesel gua sama lo. Lah, kayak wadon lu Mang, ngambekan banget. Yaudah gua maafin dah, tapi bagi gua rokok dulu sebatang. Ya, tinggal sebatang Mang. Nih, join aja nih. Buset dah, payah amat ya, sampai joinan. Udah kagak usah dah. Ayo Mang, lawan saya main catur. Jangan Meng, kagak boleh diotak-atik ini, polanya Tolai. Lah, terus Mang Tolainya mana Mang? Tahu ini, belum balik juga dia. Gua udah aus banget nungguin dia ini. Udah caranya dia kagak balik lagi Mang. Lu tahu sendiri kalau orang udah berumah tangga, waktunya udah rada-rada kebagi kayak gua Mang. Ya gua paham. Tapi kalau polanya dia dirubah, dia marah sama gua Meng. Bisa-bisa kagak ditemenin gua seumur hidup katanya. Boro dia Mang. Udah ayo lawan gua. Kemarin gua masih kalah atuh lawan lu Mang. Gua mau balas dendam ini. Kata jangan Meng. Kagak ngerti banget lu dibilangin. Iya udah Mang, kalau mau mentingin Mang Tolai, bye. Buset, dia ngambek kayak wadon. Bukannya gua kagak mau main sama lu Meng, tapi inilah sebuah kesetiakawanan yang selama ini gua bangun sama Tolai. Ini baru teman gua. Ayo lanjut lagi. Orang mah bawa apaan kayak kemari? Gua aus banget ini nungguin lu meden. Iya, gua lupa. Tadi ada tukang es doger. Gua udah niat mau beliin lu Den. Duit gua kepake buat anak gua beli robot-robotan. Udah tuh jalan kuda lu. Ya, ayah. Lah, kok Dede tahu ayah di sini? Tahu dong. Dede tadi ngikutin baunya ayah dari rumah. Buset. Sama mama gida, Dek. Ayah lagi main sama Om Botak ini, Dek. Kagak mau ah. Mama lagi masak. Dede bete nggak ada temennya. Kan tadi udah ayah beliin robot-robotan, Dek. Maunya sama ayah, bodoh. Ya, dan gua ngajak main anak gua dulu dah. Ya, ntar gua balik lagi dah. Slow. Pokoknya jangan kemana-mana lu. Awas lu kalau pergi. Nah, ah. Udah sono, ajak main dulu anak lu. Oke dah. Ya Allah, begini amat ya kalau punya temen atu-atunya. Udah punya bini, mau nongkrong aja susah banget. Ada aja gangguannya. Ntar bininya lah minta anterin, ntar anaknya lah minta main. Sabar, sabar. Gue yakin ada saatnya gue ngerasain hal yang sama kayak Tolai. Sorry Den, sorry. Nih, gue bawain es cendol lu. Udah Lai, kalau misalnya kagak bisa nongkrong jangan dipaksain. Ntar lu juga yang diomelin bini lu. Bini gue mah kagak marah Den kalau gue main sama lu. Yang penting jangan main judi lagi pesannya dia. Iyalah, emang gara-gara judi kita jadi duda. Kita, lu aja kali sama badak kakak. Iya ya, tapi kan dulu kita pernah jadi duda gara-gara judi Lai. Sekarang sih gue bertekad untuk menghilangkan judi di hati gue, biar calon bini gue nanti kagak tersiksa gara-gara ambisi jackpot Lai. Nah, itu otak lu berfungsi Den. Wah, udah sore ya Den. Gue balik dulu ya. Ayam gue belum gue kandangin nono. Ya, tau begitu mah ngapain gue tungguin lu sampai berjam-jam. Dah medet. Akhirnya gue mengerti semua akan berubah pada waktunya, dan perubahan itu pasti akan terjadi. Makasih Lai, lu udah berbagi waktu sama gua. Walaupun sebenarnya lu juga punya tanggung jawab anak sama bini lu. Gue yakin rumah tangga bukan suatu halangan buat persahabatan kita. Tapi sekali lagi terima kasih Lai.